Kua haupatupatu te kapa pango tāroaroa i a Hong Kong i roto i te tātāwhāinga e uru ai ki te whakataetae ipu o te ao. Māmā noa iho tā rātou turaki a Hong Kong 133 ki te 74, he toanga nui taioreore i roto i te hītori o te poitūkohu i Aotearoa nei. 54-31. Now Webster, Tai Webster to Fotu! That's right, big number 42. Hui Tangaru, ngā tākaro e whai ake nei, arā, ki a Haina me Korea.